Anong ginagawa mo dyan? Ano yan? Ano yan? Shh! Huwag mo isubo. Dance! Gimme, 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 gimme. Dali. Anong ginagawa mo? Tataob ka dyan. Pulang dyan na pulang. Diyan ka lang. Dance na. Gimme, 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 gimme. Gimme, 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 gimme. Tawagin mo si Papa, anak. Papa. Tawagin mo si Papa. Papa! Papa. Tawagin mo si Papa. Papa! Papa. Tawagin mo si Papa mo. Papa! Hi kay Papa. Hi. Hi ka. Hi, Papa. Dali, hi kay Papa. Hi na. Hi, Mika. Hi kay Papa. Tawagin mo si Papa. Papa. Ay. Ginagawa mo dyan. Sige. Oh. Papa. Say Lolo. Tawagin mo si Lolo. Hello! Lolo. Pa! Si Lolo. Lolo. Pa! Si Papa. Lolo. Pa! Lolo. Hello! Lolo. Lolo! Lolo. Papa! Papa? Si Papa lang? Tawagin mo si Nanay. Nay! Nanay. Nanay! Nanay. Nanay! Tawagin mo si Mami. Tawagin mo si Mami, dali. Papa! Papa? Mami naman. Tawagin mo si Mami. Mami! Tawagin mo si Mami. Sino pa? Me! Tawagin mo si Mami. Ah, Mes? Ah, Les? Tawagin mo si Les. Ay, sandali lang. Oo. Alo, nasira. Tawagin mo si Les. Les? Asan si Les? Tawagin mo nga si Les na. Les? Mika? Tawagin mo si Les. Ay, papaluin ako. Tawagin mo si Les. Mika? Tawagin mo si Les. Mama! Si Mame? Si Mame Les? Tawagin mo si Mame. Tawagin mo si Mame, nak. Mame? Tawagin mo si Mame. Ay. What is the sound of a cow? Ana? Sound of a cow. Nay! Sound of a dog. Ika. Nay! Arf. Arf. Ikaw nga, Arf. Mika, niloloko mo ako, ma pa rin. Sound of... Call the chicken. Goat yun eh. Call the chicken. Mika, call the chicken. Show your teeth. Show your teeth, dadali. Show your teeth, dali na.